Sharp plaws kawg, peb tug no mas loj tiag tiag. Ib txuas ntxaij tsoom nti, tib co peb nti nce. Hais lus rau lawm sab. Twb muaj siab tiag no los npaj tuaj peb mam li coj tuaj ntxig ua si tej no. Nyob qhov twg qhov no? Nyob rau peb lub teb chaws Pham Pwj, Mws Kham, kheem Npaum Li Kham Xais. Mws Kham los? Mws Npaum Li Kham, Mws Npaum Li Kham, kheem Npaum Li Kham Xais. Nyob rau qhov twg qhov lub dej no? Nyob rau tus dej Naj Mwv thiab Naj Tes thiab Naj Xaj sib tshuam. Tus kheej yom. No txog lub sij hawm tab tom muaj muaj ntses. Plaws kiag.